Promé nos a kuminsá ku tin basta delay, nos mester a kuminsá banda 10 or nee, nos a kuminsá banda te 12 or. Pafó temperatura banda 12 graden, den awa mes tabata 19. Pasó tabata 19 graden, mi a disidí di gewoon bai ku un tech suit, mi no a bai ku un wetsuit. Pasó ainda mi no a kustumá ku un wetsuit. E koriente a kambia full diferente for di ayera. Ayera e tabata bayendo un direkshon, awor el a kambia full. Stroming tabata basta pisá. E visibility pa wak e buinan tabata un tiki moeilijk ku tur e stroming ku e waves nan. Ku e tabata un tiki moeilijk, pero overall mi a sinti basta bon pa mi promé South American Games. Mi ta kere mi a hasi hopi, hopi bon, ke men awor ta gewoon bai back kas i train mas. E awasero mes a hasi un rol ora el a kuminsá yobe duru? Sí, ora el a kuminsá yobe duru, ora mi bisa ku mi no por wak e bui, el a tambe e awa a bira mas sushi, ke men mi no por wak bon na unda mi tabata bai, ke men tabata basta moeilijk, pero eksperensia bon.